Bonjour Ilana, bonjour à toutes et à tous. En ce jour de Ta'anit, ce jour de jeûne d'Esther, le jour qui précède Pourim ce soir, nous lirons la Megillah. Demain, ce sera encore la lecture de la Megillah et les mitzvot de Pourim, les cadeaux pour les pauvres, très important. C'est la plus importante de toutes les mitzvot. Au moins à deux pauvres, des cadeaux qui peut être en argent ou en nature, mais c'est mieux en argent, comme ça le pauvre décide de ce qu'il veut faire. Et puis s'envoyer au moins à une personne un cadeau en nourriture, et là c'est que de la nourriture composée de deux aliments. Et puis la mitzvah du Mishté, du festin, cette année à respecter les horaires, le faire tôt, proche de midi, dans la mesure du possible. Mais aujourd'hui c'est le jour du jeûne, le jeûne d'Esther. C'est pas le jeûne que Esther avait décrété de 3 jours, ça c'était au mois de Nissan. Et ici c'est un autre jeûne qui a été instauré, et ce jeûne d'aujourd'hui a une résonance particulière. En effet, on sort la Torah, nous sommes jeudi, on aurait de toutes les façons sorti la Torah, mais là on va sortir la Torah et lire la paracha où se trouvent les 13 attributs divins de miséricorde, Hachem, Hachem, Kel Rachum. Ce passage qui se trouve justement dans la paracha de cette semaine, paracha qui dit ça. Et il y a quelque chose de très remarquable, c'est que on va lire la Torah ce matin et à Mincha, donc le matin et l'après-midi, on lit la même paracha, donc tiré de la paracha de la semaine de Kitissa, et le passage où il y a les 13 attributs divins de miséricorde qui sera lu et ce matin et cet après-midi à Mincha sera lu aussi Shabbat, tenez-vous bien, dans la 5e montée. Or aujourd'hui, nous sommes le 5e jour de la création, le jeudi. Alors, c'est un jour propice pour les prières, donc un jour de jeûne, mais propice. Le Rav Yoshio Pinto nous conseille en ce jour d'allumer 2 lumières, une en l'honneur de Mordechai ben Yair ben Shimi ben Kish, de Mordechai et Mardoché, et une autre bougie, une autre lumière en l'honneur de Esther, Hadassah bat Avichaïl, l'héroïne, le héros et l'héroïne, donc une bougie en l'honneur de chacun d'eux, de lire les encens qui se trouvent justement dans cette paracha, 11 encens, et à chaque mention d'encens, à Tsori, à Tziporen, à Chelbena, à chaque encens, on met une pièce à Tzedaka. C'est une pièce à Tzedaka, donc 11 pièces. Et après, on lit le psaume 22. 22, c'est Kavbet en hébreu, idéalement en hébreu, mais sinon en transcription, et sinon en français, le psaume 22. Et après avoir lu ce psaume en l'honneur de Mordechai et Esther, psaume 22, vous pouvez demander ce que vous voulez demander, une demande qui vous tient à cœur, et la force, la puissance du jour du jeûne d'Esther, le mérite de Mordechai et le mérite d'Esther, plaideront pour que votre prière, que votre souhait, que votre demande soit exaucée. Excellente journée et Purim Sameach. נכנס אדר נכנס אדר איי נכנס אדר מרבים בשמחו מי שנכנס אדר מרבים בשמחו מי שנכנס ליהודים, אוי סוירה, אי ושמחה וששון ויקור. ליהודים, אוי סוירה, אי ושמחה וששון ויקור. ליהודים,
son vikor ay hodim ay so ayro ay besimcha ay son vikor מי שנכנס אדר מרבים בשמחה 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 ליהודים היסו אוירו בשמחו וששון ויקור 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 ליהודים היסו אוירו בשמחו וססוין ויקוין היסה איירה ושמחה וססוין איי ויקור איי ליהודים היסה איירה ושמחה וססוין ויקור היסה איירה ושמחה וססוין איי ויקור ליהודים היסה איירה ושמחה וססוין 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 ויקור היי ליהודים היסה איירה ושמחה וססוין ויקור היסה איירה ושמחה וססוין איי ויקור היי ליהודים היסה איירה ושמחה וססוין ויקור היסה איירה ושמחה וססוין איי ויקור איי ליהודים היסה איירה ושמחה וססוין ויקור היסה איירה ושמחה וססוין איי